Январы кӕронмӕ Реданты ӕмӕ Цъӕйы сцӕттӕ уыдзысты фельдшерон-акушерон пункттӕ. Уымӕй уӕлдай ма байгом уыдзысты амбулаторитӕ Мӕздӕджы районы Хъызлары, Горӕтгӕрон районы Сунжӕ ӕмӕ Тарскӕйы хъӕуты. Мӕздӕджы ма кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны поликлиникӕйы рацарӕзт. Уый тыххӕй ныхас цыд Битарты Вячеславы кусӕг фембӕлды республикӕйы хицауады вице-премьер ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерланимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ хъуамӕ исой хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс. Уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы медицинон-санитарон ӕххуыс фӕхуыздӕр кӕнын. Ацы аз ма хъуамӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа республикон сывӕллӕтты клиникон рынчындоны бӕстыхӕйттӕй иу. Йӕ цуры йын сараздзысты сывӕллӕтты поликлиникӕ дӕр. Майы та фӕуыдзысты Ӕрыдоны районы рынчындоны рацарӕзт. Годжысаты Тамерлан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ма ацы аз хъуамӕ скуса иу стыр медицинон объект, тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер поликлиникӕимӕ. Фембӕлды ныхас кодтой хостӕ лӕвар кӕнӕ асламдӕрӕй чи исы, уыдоны тыххӕй дӕр.